sydd ym mhob capel sydd dal ar agor. Ac felly, prin yw'r pobl crefyddol. Ond os dowch chi ar draws rai o'r reina, ambell waith fe gewch chi ryw deimlad o'r hyn sydd, yr hyn oedd Paul, yr atgasedd gan y crefyddol tuag at y gwir efengil. Mae yna rhyw fath o lefel fwy dwys, os ydyn nhw wir yn grefyddol ac yn ymfalchio yn eu crefydd, pan maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar efengil, y gwir efengil hynny yw, mae yna rhywbeth yn corddi oddi fewn. Dydyn nhw ddim yn gallu ymdopi ag Cristnogion neu neges, ac felly fe fyddwch chi'n gweld yr atgasedd. Fi'n cofio unwaith cwrdd â rhywun blynyddoedd maith yn ôl, ac unwaith oedd y sylweddoli pwy o'n i, dechreuodd sut nath e sylweddoli pwy oedd ni, ac o ble o'n i'n dod a'r hanes ac yn y blaen, ond yr oedd yn poeri ei eiriau allan. Ac yr oedd yn gwybod ei emynau, yr oedd yn gwybod ei adnodau, yr oedd yn gwybod ei hanes i gyd yr ysgrythyr, ac yr oedd na atgasedd, oedd yn ddyn yn ei 60au siwr o fod, ac yn casau y ffaith yr oedd yn dosbarthu adnodau allan ac yn y blaen. Ac eto, mi siwr o fod rhywun oedd yn henuriaid mewn rhyw gapel Cymreig. Atgasedd tuag at yr efengil. Rhywbeth tebyg, fyddwch chi'n gallu dweud gyda yr Apostol Paul, yr oedd yn gryfeddol tu hwnt, yn fwy cryfeddol nag unrhyw un yng Nghymru. Ac eto gyd yr oedd yn casau'r efengil. Oedd yn mynd ati chwilio am Gristnogion mwyn eu carcharu, eu curo, eu lladd hyd yn oed ac yn rhoi sêl bendith ar y fath gamdriniaeth o Gristnogion. Cymaint oedd ei frwdfrydedd, roedd yn benderfynol dileu pob un a honna fod yn ddilynwr i Iesu Grist. Ond yna, i ni'n darllen yn yr adnod yma, ddisgrifiad gwbl wahanol. Ar yr wyneb gyntaf, mae'n edrych yn ddisgrifiad o berson gwahanol, ond yr un person i ni'n sôn amdano, am yr Apostol Paul. Mae e'n benderfynol o ddysgu un peth, ac o ganolbwyntio ar un mater. Fel yr oedd yn benderfynol gynt ar ddrygioni, hynny yw drygioni tuag at yr efengil, ar ymosod yr efengil, yr oedd yn llawn sêl yn ei frwdfrydedd i ymosod yr efengil. Nawr, oherwydd dylanwad gras ar ei fywyd, nawr i ni'n gweld yr elfen benderfynol yma o bregethu un peth, hynny yw Iesu Grist, a hwnnw'n un a groeshoeliwyd. Ac felly yma, i ni'n gweld Paul yn atgoffa'r Corinthiaid y modd y daeth atynt y tro cyntaf. Mae'n cyfeirio yn ôl yn yr adnod gyntaf, yma fi, pan ddeithim atoch frodyr, felly mae'n cyfeirio yn ôl at y tro cyntaf fe gyfarfod yn nhw, a ddeithim nid yn ôl godid ogrwydd ymadrodd neu ddoethineb, gan fynegu chwi dystiolaeth Duw, canes ni fernais i mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist, a hwnnw wedi ei groeshoelio. Mae e'n benderfynol o beidio symud naill ochr na'r llall. Does dim byd arall yn fwy pwysig. Ac felly mae'n mynegu yr efengil iddynt y newyddion da gan Dduw bod modd i ddyn gael ei achub. Nawr te, yn gyntaf hoffwn i edrych ar y math o ddilliau amrywiol sydd, y dulliau dynol sydd i'w gael y mae Paul yn cyfeirio ato. Yna'r dulliau dwyfol ac yna yn olaf y ffydd sydd oddi fri. Wel, yn cyntaf, y dulliau dynol yma. Ond nid oes rhaid deall natur y broblem. Ond nid dyna beth yw'r broblem sydd yna, yw pobl sydd ddim yn deall beth yw'r broblem, os ydych chi'n deall yr hyn dwi'n trial i fynegu. Mae rhaid gwybod beth yw'r broblem yn gyntaf. Hwna'n wir am unrhyw beth mewn bywyd. Os yn dioddef o ryw afiechyd, ond nid oes rhaid i'r meddyg i ddod ac i arsylwi arnoch chi, ac i wrando arnoch chi, ac i falle edrych am rhyw fath o symptomau. Mae rhaid i fe ddeall, mwyn deall y broblem, beth sy'n achosi'r broblem, mae rhaid i fe ddeall edrych ar y symptomau, ac yna chwilio nôl fe rhyw fath o ddetectif yn ceisio darganfod beth yw'r broblem. Ac ond nid dyna beth dylsyn ni fod yn ei wneud, yw darganfod neu deall natur y broblem cyn mynd ymellach. A dyna beth sydd yn digwydd yn ein byd ni. Mae yna lawer, os nad y mwyafrif, wedi edrych ar broblemau cymdeithas ac yn mynd ati a ceisio datrys problemau cymdeithas. Dyna beth welwn ni ar hyd a lled y byd, ym mhob gwlad, ym mhob cenedl, ym mhob llywodraeth. Dyna beth sydd yn digwydd. Pobl yn ceisio datrys y problemau sydd o fewn cymdeithas.
Ac mae pob un yn ymwybodol o'r gwacter sydd yn yr enaid ac yn gwybod bod mwy i fywyd. Maen nhw'n gwybod hynny. Maen nhw'n gwybod llawer yn gwybod fod yna fod dwyfol. Efallai pobl yn ein gwlad ni o leiaf yn rhedeg i ffwrdd o hyn. Ac felly mae dyn yn mynd ati i chwilio am yr atebion amrywiol ac gallen ni fod yn rhestr hir faith o gwahanol ffyrdd. Ond efallai drwy ganolbwyntio ar y crefyddau o leiaf, y crefyddau'r byd, ond nid yna yw yr hyn i ni yn ei weld. Mae crefyddau byd yn ganlyniad i hyn o dyn yn ceisio datrys y broblem. Dyfeisia y dyn grefyddau ac yn creu ei ddiwiau ei hun, falle, yn gyntaf allan o waith llaw, ac yn ni'n gwybod hanes mwyafrif, os nad pob cenedl yn y byd yn plygu lawr ac yn addoli rhyw fath o dduw. Y mwyafrif wedi falle creu allan o'i dwylo ei hun ac yna meddwl bod dylsyn nhw, gan ei bod yna rhywbeth ynddyn nhw, yn meddwl, os blygwn ni lawr, fe fyddwn ni yn teimlo rhyw fath o welliant a fydd o'n helpu ni o fewn ein problemau ni ac yn gweddio ar ei diwiau allan o law i'w helpu ni'n gwybod o'r salmau. Dydy'r diwiau yma ddim yn gallu arogli, dydyn nhw ddim, does dim traed yn nhw hyd yn oed i'w codi ar yr allor hyd yn oed. Mae rhaid i rywun i godi ei diwiau. A dyna'r ffolineb lle mae dyn yn addoli ac yn gweddio ac yn gofyn i'r diw yma allan o bren neu gopr neu air neu rhyw fetel ac yn gofyn i'r diw yna i helpu nhw yn ei bywyd ac i datrys problemau ac yna mae rhaid i rywun codi'r diwiau yna fyny ac i gosod nhw fyny mwyn i bawb gallu gweld nhw. Ond ydy dyn ddim yn gweld ffolineb y peth. Yna eraill, ond nid ydyn nhw'n creu diwiau nôl i dychymyg. Hynny yw, maen nhw'n gwybod ac yn meddwl rhaid bod na ryw dduw fyny yn yr awyr, ac efallai ar ôl addoli'r hael, efallai rhai yn mynd ymhellach ac yn meddwl tu hwnt i'r hael, ac i fyny yn y cymylau yn rhywle ac yn dychmygu gan yn gwybod bod na fod dwyfol, gan bod ei creadigaeth ei hunan, ei heneidiau ei hunan, yn ymwybodol bod na dduw. Felly maen nhw'n meddwl, rhaid bod na dduw fyny fyna rhywle, ac yna meddwl, rhaid bod na dduwiau, achos mae'n ormod i un dduw i ofalu am bob cenedl a phob problem, ac felly maen nhw'n creu diwiau yn ei traddodiadau gwahanol o'i gwledydd amrywiol. Maen nhw'n creu rhyw dduw i fod yn gyfrifol am gariad, a rhyw dduw i fod yn gyfrifol am ryfel, ac rhyw dduw i fod yn gyfrifol am arian, ac yn y blaen, ac allwch chi darllenwch eich llyfrau chi, ac fyddwch chi'n cael manylion am y lefel o beth mae dyn yn ei wneud. Ac maen nhw'n creu fyny beth fydde y diwiau yma yn disgwyl ohonyn nhw fel pobl, mwyn lleddfu ar eu cydwybod ac ei gwneud mwyn iddyn nhw cael gwneud rhywbeth i helpu ei hunan a'i problemau bob dydd a'i anhawsterau ac yn meddwl, byddai'r diw yma lan fyna, siŵr o fod, yn disgwyl i ni wneud hyn. Ac felly maen nhw wedi creu ei crefyddau ac yn creu ei rheolau ei hun. A dyma dyn bach yn ein byd ni, yn mynd ati i ceisio datrys problemau dynol ryw. Ac ymdrechion dynol yw'r rhain, dulliau dynol. Ond falle maen nhw'n ymhellach yn yr adnodau yma. I ni'n meddwl o fewn Cristnogaeth, a dyma'r tristwch. I ni'n gweld y byd yn ei darluneb yn ceisio creu rhyw ddulliau dynol i addoli Duw. A'r broblem yw, dyn nhw ddim yn deall beth yw'r broblem. Ac felly maen nhw'n trio ceisio datrys y broblem, ddim yn gwybod beth yw'r broblem. Ac felly maen nhw'n mynd yn bellach mewn i tywyllwch ac maen nhw'n palu twll tyfnach iddynt ei hunan. Ond o fewn Cristnogaeth, i ni'n cael yr union yr un broblem. I ni'n gweld pobl yn defnyddio dulliau dynol, yn falle'n defnyddio termau Cristnogol, elfennau o athrawiaethau'r Beibl, ond y cyfan yn dangos diffyg dealltwriaeth o beth yw natur y broblem. Hyd yn oed, does dim lot o wahaniaeth rhwng Cristnogaeth a chrefyddau'r byd. Os byddwch chi'n edrych i weld beth yw cymhelliad y bobl a'i dealltwriaeth o'r natur y broblem, yr un math o beth yw ymgais dyn i geisio plesio rhyw fod dwyfol mwyn iddyn nhw datrys eu problemau bach eu hunan, mwyn iddyn nhw cael byw bywyd gweddol hapus. A dyna gyd yw Ac felly mae dyn hyd yn oed yn y gwledydd lle mae Cristnogaeth yn cael ei dysgu mynd ac yn defnyddio'r dulliau dynol yma. Dydyn nhw ddim yn deall beth yw'r broblem. Y llawer yn credu fod pechod yn rhywbeth gall dyn ddelio ag ond nid dyna'r broblem. Os ydyn nhw'n cydnabod pechod, ond falle'r lefel mae'n
pobl yn y byd yma bellach yn meddwl yn bechod yw problemau a pethau drwg. Dydyn nhw'n deall beth yw pechod. Maen nhw'n cydnabod fod na ddyrygioni yn y byd. Ac felly, y broblem yw, dydyn nhw ddim yn deall difrifoldeb pechod. Ac felly mae dyn a pobl sydd yn honni bod yn Gristnogol yn meddwl y gall pechod fod yn rhywbeth gall dyn ddelio ag e. Nid ydynt yn gweld fod pechod wedi achosi enau dyn i fod yn ysbrydol farw. Dyn nhw ddim yn deall na. Dyn nhw ddim yn deall bod yr enaid yn farw oherwydd pechod. Dyn nhw ddim yn deall, maen nhw'n meddwl am bechod fel rhyw fath o ddrygioni. Ac mae'r rhai o'r rhain sydd o fewn yr cylchoedd Cristnogol edrychant ar ddyfodiad Crist fel efallai peth da, yn gymorth i ni, neu efallai yn hyd yn oed yn esiampl i ni. Ac yn ein dysgu sut i fyw bywyd gwell. Ac felly maen nhw'n gobeithio byddai Duw yn fodlon a'i bywydau da, cyn belled bod nhw yn dilyn ryw ganllawiau o sut roedd Iesu Grist yn byw i raddau. Maen nhw'n edrych ar ryw elfennau o'i fywydau, ac os oedd Iesu Grist fel yn bwydo'r 5,000 yn rhannu, mi fydden nhw'n meddwl, wel, dyma beth sy'n rhaid i ni wneud. Mae rhaid i ni fod yn bobl sydd yn rhannu ac yn garedig i bobl o'n cwmpas ni. A dyna'r lefel Cristnogol sydd gyda ni. Ac efallai bydd yna rai capeli yn mynd ar hyd y llwybr yn llwyr, ac maen nhw'n helpu'r tlodion sydd yn bit da, ac maen nhw'n mynd allan ac yn rhoi cawl i'r digartre sydd yn bit da, ond dyna yw Cristnogaeth iddyn nhw. Yw dangos cariad tuag at eraill, a rhoi arian tuag at y tlawd. A dyna yw lefel yr holl grefydd sydd ganddyn nhw. I ddweud y gwir, dwi ddim yn lot o wahanol i unrhyw grefydd arall. Dim ond bod termau gwahanol gyda ni. Ac yna mae'r rhai, os ych chi'n mynd â fe cam ymhellach, ac efallai mynd mewn i'r elfen efengylaidd yn yr ystyr fwyaf llac y term, mi fyddwch chi'n cael llawer o bobl efengylaidd sydd falle'n chwarae o gwmpas gyda'r elfen yma o fod yn garedig i'r tlodion a digatre a pobl trydydd byd, ac maen nhw'n dweud dyna beth yw Cristnogaeth, ond hefyd i ni eisiau pobl i ddewis Crist. I ni eisiau pobl i ymddiried yng Nghrist. Petach chi'n gwythio nhw ymhellach ac yn sôn am grefyddau eraill, dwi ddim yn siŵr beth fyddai hateb nhw. Efallai bydden nhw'n eitha caredig tuag at grefyddau eraill. Wel, dydy'r rhain ddim cweit wedi deall i to, ond rhywbeth tebyg yw ac fe ddow nhw, ac fi Duw yn trigarhau wrthyn nhw. Ond maen nhw'n dyrchafu Crist, efallai tipyn bach mwy, a bod na ryw fwy o bwysigrwydd na crefyddau eraill. Ond bydden nhw ddim yn dweud ni'n ffyrnig iawn ac yn gadarn iawn. Ond hyd yn oed yn efengyledd, achos be maen nhw'n dweud yw, mae eisiau chi ddod at Grist. Mae eisiau chi dderbyn Crist. Mae eisiau chi ddewis Crist. Ac felly, oherwydd dydyn nhw ddim yn deall natur y broblem, maen nhw'n credu gallen nhw berswadio yr enaid yma, y bobl yma, i ddewis Crist ac i newid ei ffyrdd. Maen nhw'n credu gallen nhw ddylanwadu ar ddyn, mwyn i ddyn i stopio ei ffyrdd drygionus allanol. Ond yr hyn i ni'n gweld fan hyn yn adnod gyntaf, mae o'r dulliad dynol yma. Mae fi, pan ddeithim ato'ch frodyr a ddeithim nid yn ôl godidogrwydd ymadrodd neu ddoeth uneb. Hyd yn oed mae yna elfen o fewn yr pobl sydd yn honni fod yn efengyledd, yr dull urddasol yma. Efallai pobl yn defnyddio geirfa caled i ddeall, anodd i ddeall. Geiriau hir, academaidd, clyfar, llawn doeth uneb dynol, llawn balchder. Falle byddai pobl fel fi, falle byth yn cael ei gwahodd i ambell i le neu ambell i gynhadledd, achos dim digon o graddau. Chi wedi cael gradd o hyn a meistr neu yn ddoctor mewn rhywbeth, a maen nhw eisiau pobl sydd yn academaidd, yn glyfar ac wedi gwneud ar y ddeiar yma, ac maen nhw'n enwog. Falle math yna pobl sydd yn pregethu mewn ffordd, ydych chi'n mynd deall beth maen nhw'n trial dweud, ond maen nhw'n meddwl dyna chi dda. Ac felly mae yna elfen yn yr eglwysi heddi, di mynd ar hyd y trywydd yna, dim llawer, ond mae yna rai. Llawn balchder, godidogrwydd ymadrodd neu ddoeth uneb yn trio bod yn glyfar. Byddai Paul wedi gallu gwneud hyn yn ddigon rwyddon ni fydde fe, mwy na neb arall. Mi fydde Paul wedi gallu defnyddio termau
dilliau, godi dogrwydd ymadrodd a doeth i neb yma. Os unrhyw un yn abal i fod yn bregethwr clyfar ac yn llawn athroniaethau a diwylliant yr oes ac i ddyfynnu barddoniaeth ac i mwyn pob math o bethau ac yn gallu fod yn andros o glyfar. Ond i fydde Paul mwy na neb arall fod wedi gallu gwneud hyn. Mwyn denu pobl, mwyn dangos iddyn nhw bod y ffydd Gristnogol ar gyfer y pobl parchus, y gwybodaethon. Byddai'r rhai efallai wedi dadle y dylse Paul fod wedi defnyddio dulliau fel hyn, mwyn perswadio'r pobl uchel-ail Iddewig yma, yr arweinwyr crefyddol. Efallai bydden nhw wedi dweud byddai wedi gallu cadw i ffwrdd o'r pwnc yma o leia. Paid Paul a pregethu am groes Iesu Grist, a hwnna yn unig. Mae eisiau codi fe ar lefel lot uwch. Os i ti'n mynd i ganolbwyntio Paul ar groes Iesu Grist, a dyna i gyd, mae hynny yn mynd i dramgwyddo'r Iddewon. Felly paid a gwneud hyn. Mae eisiau ti pregethu ar rhywbeth arall. Mae eisiau ti ennill y gynulleidfa gyntaf. Ac felly gobeithio ar ôl ennill sawl dadl am bethau eraill, byddant yn fodlon ildio i dy ddysgeidiaeth di o'r Efengil. Ac felly mi fydde'r rhai wedi dadle. Beth am i ti, Paul, i geisio mynd ar eu hochor nhw? A ceisio wneud be maen nhw eisiau clywed. Rhoi iddyn nhw be maen nhw eisiau clywed. Roedd yr Iddewon yn credu'r Hen Testament. Ac felly a oedd yn anoeth o Paul ei tramgwyddo ar Efengil. Ond nid gwell byddai Paul fod wedi droedio yn ofalus. Falle byddai pobl gallu dadle, wel, byddai hyn yn gywir petai y broblem yn un y gall dyn ei ddatrys. Petai'r broblem wedi bod yn rhywbeth y byddai Paul yn gallu datrys. Byddai chi'n deall, Paul ceisio bod fel y gwybodaethon, ceisio defnyddio termau anodd i deall, ceisio dadle ar ei lefel nhw, ceisio defnyddio dilliau nhw, ac yna falle byddai'n iawn, paid a tramgwyddo nhw, paid a sôn am y groes, paid a sôn am pethau felly, cer ar hyd i ffyrdd nhw gyntaf, mwyn ei hennill nhw, na'r falle byddai hwnna wedi bod yn iawn, petai y modd datrys y broblem ar y lefel hynny. Os gellir perswadio dyn, yna onid synhwyrol byddai defnyddio dilliau academaidd felly, neu fel yn yr oes yma, i ni'n byw ynddi, mae llawer yn credu y gellir perswadio dyn i gredu, a gan nad oes pobl, falle, dydwch chi, nid y gwybodaethon, y pobl cyffredin, fel chi a fi, neu'r mwyafrif ohono ni. Byddech chi'n meddwl, wel, iawn, dydyn ni ddim eisiau defnyddio dilliau anodd i ddeall. Beth am defnyddio dilliau eraill? Dilliau dynol eraill, ond dilliau fwy deniadol. Oed faon fel gafodd ei grybwyll bore yma, lle mae yna fwy o adloniant, gan nad ydynt am gyrru ffwrdd y gynulleidfa. Dydyn nhw ddim eisiau diflasu'r gynulleidfa. Bydych chi'n cael llons lle o bobl ifanc fel hyn, byddech chi'n meddwl, wel, dydyn ni ddim eisiau diflasu'r ifanc nag ni. Felly dydyn ni ddim eisiau preges sydd yn rhy hir. Dydyn ni ddim eisiau hynny. Dydyn ni ddim eisiau darllen yr ysgrythyr, dydyn ni ddim eisiau canu'r emynedd, dydyn ni ddim eisiau gweddi, dydyn ni ddim eisiau pethau fel hyn. Os ydyn ni'n mynd i cael nhw, mae rhaid nhw fod yn fyr, mae rhaid nhw fod fel hyn, mae rhaid fod yn llawn bywyd, mae rhaid cael hwyl yn y peth. Ac fe fydd yna lawer o bwyslais ar ddenu yn gyntaf, a peidio tramgwyddo yn gyntaf. Dyna bydd fydd y pwyslais. Ac felly, ond dyma beth i ni wedi gweld o fewn cymdeithas grefyddol, Cristnogol, ac efengylaidd bellych. Falle'r elfen yma o'r agwedd at y wisg, mwyn i'r Capel deimlo'n gyffyrddus yn ein plith ni. Ond dyna beth sydd wedi digwydd. Ni ddim eisiau gwisgo siwt nag ni. Mae bron iawn yn joc mawr i feddwl am rhywun yn dod i Capel yn gwisgo siwt. Chi'n gwisgo siwt i Capel? Mae hwnna'n hen deip. Os ych chi'n mynd i wneud hynny, fydd pobl ddim eisiau dod. Chi'n edrych yn od. Bod pobl ar y teledu, ch'mod ni'n sylwi yn ddiweddar ar y rhaglen pêl-droed Match of the Day. Chi'n gweld nhw? Chi'n gweld y pêl-droedwyr, be maen nhw'n gwisgo? Siwtiau mwyaf crand posib. Ond mae cywilydd gyda ni ddod i'r capel yn ein siwt. Ni'n meddwl, ni ddim eisiau gwneud hynny, dydyn ni ddim eisiau'r Capel, a mae rhyw ddadleu o mwyaf plentynaidd, mwyaf twp, dwi erioed wedi clywed i ddadlau'r achos hynny. Ac eto i gyd, chi'n gwrando arnyn nhw, chi'n meddwl, be chi'n sôn am, be chi'n sôn? I chi'n trial dweud, dydyn ni ddim eisiau gyrru pobl i ffwrdd yn ein gwisg ni.
Ac felly ni'n dod ar lefel lawr ac ni'n dweud, gewn ni fynd i'r Rhath, o gewn ni fynd i'r Capel yn yr un wis, ni'n ni war y pêl-droed, gewn ni ddod i'r Capel yn yr un wis, does dim ots, ac fel petai gan, o does dim ots gyda Duw, sut i chi'n ymddangos, gewch chi ddod rywsut i'r Capel, ac yna beth sy'n digwydd, ni'n gostwng y lefel, a mae e'n bron yn bolisi ymlyn y capeli yma. Pam? Achos maen nhw'n meddwl, os newn ni wisgo lawr, os newn ni wisgo'n fwy bydol ac yn anfoesol, yna feddwn ni ennill y pobl tu fas. Dydyn nhw ddim wedi deall y broblem. Gallen ni wisgo fel y byd, dwi'n ddim yn mynd i achub nhw, dim dyna'r dadlu ni'n gwisgo fel i ni. I ni'n gwisgo fel i ni pam, achos mae eisiau parch tuag at Duw, mae eisiau bod yn dod i'w bresenoldeb mewn ffordd lle ni'n rhoi o'n gorau iddo fe, ac i ni'n meddwl beth yw gorau'r cymdeithas yma. I ni'n gwisgo gymaint mor dda ag y gallwn ni o fewn ein hamgylchiadau ariannol. I ni'n rhoi ein gorau, i'n rhoi ein gorau i'r sabath, ond eto gyd y mae lefel ein gwlad ni bellach wedi troi i feddwl, os am ddenu pobl i mewn, mae'r rhaid i ni wneud ar eu tylerau nhw. Mae pobl eisiau wneud i bobl teimlo'n gartrefol yn y capel, mwyn i'ch perswadio. Mae'r gerddoriaeth ond y diwedd, yn ceisio bod yn gyfoes, yn soniarus, defnyddio dulliau mwyaf modern o gerddoriaeth, a credu bod hwn yn mynd i helpu. Credu y gall rhai dod i gredu. Mae'r awyrgylch, llawer o ymdrech yn cael ei osod mewn llawer i le ar y lliwiau, ar y celfi, yr goliadau, yn neges, yn syml, yn slic ac yn y blaen. Llawn hwyl. Ac yn pwysleisio i'r bobl nad yw'r efengil yn ein gwneud ni'n wahanol i'r byd. Ac ydyn ni ddim eisiau dychryn neb nagyn. Mae yna bwysles mawr ar yr emosiwn. Mae adnod 4, mae Paul yn dweud, am hymadrodd am pregaeth i ni bu mewn geiriau denu o ddoethineb dynol. Doedd e ddim felly. Doedd e ddim eisiau dim byd o'r fath. Doedd e ddim eisiau ceisio perswadio'r pobl clyfar trwy ddefnyddio dulliau clyfar. Doedd e ddim eisiau perswadio'r cyffredin trwy dulliau cyffredin. Beth oedd e eisiau wneud? Oedd e eisiau pregethu Crist ar groes. Dyna gyd oedd e eisiau wneud. Oedd e eisiau dweud, oedd e eisiau dweud, mae gen i broblem. Y broblem yn fawr, mae'n anferth, a mae gen i ateb i'r broblem. Dydw i ddim yn mynd i ddefnyddio dulliau eraill. Dydw i ddim yn mynd i fynd lawr ryw lôn arall, achos dyna yw crefyddau'r byd. Dyna yw yr Cristnogaeth ein gwlad ni bellach hefyd. Yw meddwl gallwn ni berswadio pobl i ddod i gredu. Nawr, petai modd perswadio pobl i ddod i gredu. Yna mi fyddech chi'n gallu dadle, yr oedd Paul yn anghywir. Ac i ni'n anghywir. Achos os oes modd perswadio pobl, sut yn y byd fedrwn ni perswadio? Mae heddi'n brawf o'r peth. Edrychwch chi, cyfrwch chi, sawl sedd wag sydd yma heddi. Cannoedd ar gannoedd o seddi gwag yma heddi. Ac i ni'n brawf o'r ffaith, byddai'r dull yma yn hirt bost i ddefnyddio. Os i ni'n meddwl, wel, y ffordd gorau i ddenu pobl ac i gael pobl i gredu yw i roi be maen nhw eisiau clywed, ac felly i newid ein dulliau ni. Ond i ni'n gwybod mae nid yna yw'r ateb, ac felly rhaid parhau ar hyd y ffordd hyn, hyd yn oed gyda capeli gwag, yn tan bod Duw yn bendithio. Gwai ni os ni newid ein ffyrdd mwyn llenwi'r capel. Beth yw'r pwrpas llenwi'r capel yma gyda cannoedd o bobl ar wan balchder dyn, bod fi'n gallu mynd nôl ar ddiwedd y dydd, neu pwy bynnag sy'n pregethu unrhyw adeg, yn gallu mynd nôl yn dweud, wel, nes i pregethu 600 o bobl heddi. Ar wahân i falchder dyn, pa les yw e? Achos mi fydda reini, yr union yr un peth yn dod i fewn i'r capel ac yr union yr un peth yn mynd mas yn golledig. Dyw e ddim yn gwneud dim gwahaniaeth. Falle bydden nhw'n fwy crefyddol, ond dydy'r broblem ddim wedi ei ddatrys. Ac felly mae dull Paul yn un cywir. Gydewch chi ni symud ymlaen, dulliau dwyfol felly. Mae Paul yn gwybod beth oedd natur y broblem. Mae e'n gwybod bod dyn yn farw yn ysbrydol, ac mae e'n gwybod yr anallu llwyr sydd gan ddyn i ddeall, i ddyrnad ac i dderbyn yr ysbrydol. Dyna pam doedd e ddim yn defnyddio dulliau dynol i berswadio. Doedd dim pwrpas defnyddio dulliau dynol, mae dyn yn fyddar. Felly gallen ni cael, fel gawson ni bore yma, y bandiau roc mwyaf soniarus neu mwyaf swnllyd, mwyaf aflafar, y fwyaf bydol, y fwyaf anfoesol, ac yn canu rhyw eiriau crefyddol, bydde fe ddim wneud dim gwahaniaeth achos y mae'r gynulleidfa yn farw. Felly, hyd yn oed os maen nhw'n ymateb yn allanol,
Dyn nhw ddim wedi bod o unrhyw werth iddyn nhw. Maen nhw'n farw. Mae Paul yn gwybod hwn. Mae'n gwybod beth yw'r pwrpas. Gallai Paul, yr un mwyaf galluog sydd wedi bod gallech chi ddadle. Un o'r pobl fwyaf galluog. Gallai fe wedi dallu nhw â gwybodaeth. Ac yna'i perswadio nhw fod yn gryfyddol gan bod e'n person mor enwog a chlyfar. Ond oedd e'n gwybod beth yw'r pwrpas wneud hynny? Rhyw broffes wag fydda. Oedd Paul yn gwybod beth oedd pwrpas pregethu fel hyn yn ôl godi dwgrwydd y madrodd neu ddoethineb. Beth oedd pwrpas pregethu mewn geiriau denu o ddoethineb dynol ar wahân i'w falchder ei hun? Gwastraf amser yw e. Mae e'n llwyr yn wastraf amser. Mae Paul yn gwybod hynna. Mae Paul yn gwybod petai yn llwyddo perswadio ac yn llwyddo cael proffes, yna diwerth byddai'r proffes wag fyddai, ni byddai ffrwyth edifeirwch i'w weld, ni fyddai arwyddion o waith yr ysbryd glân i'w weld. Gwybi, rhaid cael gwaith o ddifri. Oedd e'n gwybod hynny. Mae'r broblem yn rhy ddifrifol i wneud unrhyw beth arall. Wrth gwrs, mae'n gwneud synwyr. Fe ddylsen ni fod yn canu rhyw ganeuon bach bydol a trial gwneud y neges yn fwy deniadol, os yw e'n bosib i ni berswadio rhywun. Ond i ni'n gwybod nad oes posib. Ac yr oedd Paul yn gwybod nad oedd modd iddo fe berswadio yr un enaid i gredu. Felly beth bynnag byddai yn ei wneud yn ôl dulliau dynol, mae diwerth byddai hynny. O'r oedd e'n gwybod rhaid i ryw waith goruwch naturiol ddigwydd ar gyfer y broblem hon. Oedd e'n gwybod hynny. Yr oedd e'n nabod i galon ei hun. Yr oedd e'n gwybod pa mor ffyrnig oedd e yn ei bechod ac yn ei gasineb o'r efengil. Ac roedd e'n gwybod pa mor farw ysbrydol oedd e. Ac oedd e'n gwybod yr oedd rhaid bod wedi cael profiad goruwch naturiol mwyn iddo fe weld ei gyflwr. Nid oes yr un perswad pa bynnag mor academaidd llawn doethineb dynol ar gyfer cynulleidfa felly, neu y cyflwyniad mwyaf proffesiynol, mwyaf slic a mwyaf bydol, ni fydd yr un o'r rhain yn elwa dim. Oedd Paul yn gwybod rhaid oedd dilyn cynllawiau'r arglwydd, dim ond un ateb sydd, dim ond un dull oedd yn berthnasol canys, ni fernais i mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist a hwnnw wedi ei groes hoelio. Dyna'r unig ateb oedd e'n gwybod hynny. Roedd yn benderfynol o hyn. Fe ddysgodd y hyn drwy brofiad, fe alldystio i hyn. Roedd dyn yn farw yn ei bechod, dyn yn atebol am ei bechod, am ei olyniaeth a Duw oedd yn edrych, oedd Paul yn edrych ar y broblem, ac yn gweld yr oeddwn ni yn farw ac yn elyn i Dduw, yn elyn llwyr tuag at Duw. Roeddwn ni'n casau Duw, doeddwn ni ddim eisiau gwrando ar yr efengil, doeddwn ni ddim eisiau dim byd. Pan oedd mynd o gwmpas yn chwilio am Gristnogion, doedd ddim eisiau clywed Cristion, doedd ddim eisiau bod yn ffrind i Gristion. Pam? Achos roedden nhw'n corddi i galon roedd e'n casau nhw, roedd e'n cael gwared ar nhw. Roedd y Cristnogion yma yn amharu ar ei grefydd a'i falchder Ac oedd Paul yn gwybod roedd yn farw ac yn gwynebu condemniad. Roedd y broblem yn ddirfawr. Does yr un gall wella ei hun. Does yr un gall benderfynu newid ei ffordd. Oedd e'n gwybod hynny, oedd e'n deall hynny. Sdim os beth ddweda i, fedra i ddim stopio neb dilyn ffordd pechadurus. A mae hwn yn wir drwy'r amser. I ni'n dod yn fyr o ogoniant Duw drwy'r amser. Un ateb sydd, rhaid i Dduw ymyrryd. Dyna oedd e'n gwybod, a dyna wnaeth. Anfonodd y tad y mab, anfonodd yr arglwydd Iesu Grist. Dyna beth ddigwyddodd. Fe nath Duw, fel wythnos diwethaf, glywson ni, ymyrryd. Fe nath ddod i'n plith ni. Dyna oedd neges Paul, sef Iesu Grist a'i groes. Dyma oedd yr ateb. Fe ddysgodd am fywyd y Duw ddyn yma. Mae dyn oedd yr Iesu yn dod i'n cynrychioli ni. Fe ddysgodd Paul, mae Duw oedd Crist, ac fe lwyddodd Iesu Grist byw ar y ddaear wedi amgylchynu yn llwyr a phechod ac atgasedd, ac eto, yng nghanol pechaduriaid, yr oedd Iesu Grist wedi llwyddo byw bywyd perffaith, yr oedd un wedi ddyrchafu goriwch pob dyn arall.
Ac fe gyflawnodd yr Iesu holl ofynion y gyfraith. Fe glodforodd Paul ei waredwr yr arglwydd Iesu Grist gan ddyrchafu ef a'r hyn o llaw wnaeth ac a ddysgol tra'r y ddeiar. Dyna beth mae Paul yn dweud. Crist yw popeth. Ond pan bynnag pryd y bydde Paul wedi bod yn pregethu ac yn sicr yma at y Corinthiaid, fe fydde'n symud yn sydyn iawn ac yn canolbwyntio ar ganolbwynt yr Efengyl. Dyna be fydde wedi wneud, yr oedd yn dyrchafu Crist, ond yn gloi iawn mi fydde fe'n dod at y groes. Mor ddifrifol yw cyflwr dyn, mor driennus, mae'r broblem mor fawr. Na all Duw droi cefn ac anghofio pechod. Ac esgus nad yw wedi gweld pechod. Dyw e'n gallu wneud hynny. A gan fod Duw yn Dduw cyfiawn, rhaid iddo ddelio phechod, ac felly dyna wnaeth Iesu y tad ar y groes. Wrth anfon ei fab i'r groes, fe ddelio Duw ar broblem. Dyna beth oedd wedi digwydd. Does dim os be mae dyn yn ceisio wneud, dydyn nhw ddim yn gallu datrys y broblem. Ewch i lawr i Lundain, ac ewch i at ble mae'r arweinwyr y wlad yn ymgynnull. Ewch i'r Senedd, ac yna ewch i weld y pobl yn y Senedd yn ceisio dod o gwmpas ei gilydd a'i teclynnau o'i blaenau nhw ar y desgu, ac yn anfon e-byst i'w gilydd, ac yr meicroffon fan hyn, ac yn siarad, ac pawb yn cymryd tro, ac yn trio, sut fedrwn ni wella'n gwlad ni, sut fedrwn ni helpu y broblem, ac maen nhw gyd yn ceisio datrys y broblem. Fydden nhw byth yn llwyddo, achos dydyn nhw ddim yn gwybod beth yw'r broblem. A petawn nhw'n gwybod beth yw'r broblem, fydden nhw'n gallu datrys mae yn broblem rhy fawr. Does dim ateb i problemau cymdeithas ar wahân i'r neges yr Efengyl, sef Crist a ef wedi groeshoelio. A dyna beth oedd ateb Duw un problem ni. Un ateb sydd ar groes yw honno. Dyna wnaeth Iesu Grist ar y groes. Fe gymerodd gosb eithaf. Fe gymerodd gosb y tad yn tywallt ei ddigofaint ar ei fab a bu farw Iesu Grist yn ei lle ni. Nid oedd Paul am ddefnyddio dulliau anodd, geiriau hir, academaidd i ddisgrifio hyn. Roedd am i bobl ddeall. Doedd ddim eisiau tynnu sylw at o ef ei hun. Doedd ddim eisiau neb i ddweud, wel dyna i ti, Paul, dwi'n mynd deall lot o beth wedys ti, ond roedd yn sowndio dda, doedd ddim eisiau hynny. Doedd ddim eisiau pobl i ddweud, wel ti'n wir yn gwybod beth yw'r dulliau mwyaf modern a'r cerddoriaeth mwyaf modern, ac mi rwy ti'n arbennig o dda yn denu'r pobl ifanc, ti'n mor dda ar ifanc, neu ti'n llawn bywyd yn gallu neidio lan y lawr, a mae'r plant a'r pobl ifanc yn dwlu arno ti, ac felly bod y neges i gyda ti ddim cweit yn dda iawn, ddim cweit yn mynd i ddatrys y broblem, ond mi rwy ti'n dda gyda'r ifanc, ac felly, oedd Paul yn gwybod beth yw'r pwrpas? Beth yw'r pwrpas gwneud y dulliau dynol yma? Doedd e ddim am adloni y dyfyru'r bobl a'r dulliau gwahanol yma. Doedd e ddim eisiau i'w ddulliau ef amharu ar y neges. Ar gyfer achubiaeth, rhaid oedd i Grist farw ar y groes. Pan ath Crist ar y groes, fe lifodd ei waed, fe dderbyniodd y gosb eithaf, tywalltodd Duw y tad ei ddigofaint ar ei fab yn ein lle ni. Ac fe ath Crist a chymeryd yr hyn yr heiddo ni yn ein lle ni. Dyna sut cafwyd heddwch rhwng nef a llawr. Trwy Iesu Grist, trwy ei fywyd a'i farwolaeth, cafwyd heddwch rhyngom ni a Duw. Chi sydd yn teimlo pwysau euogrwydd pechod ac yn teimlo'ch brynt ni. Falle, chi'n bod, faint o'r heini sydd i gael heddi? Dwi ddim yn gwybod. Faint o'ch chi yma sydd yn gwrando heddi sydd wedi dod a teimlo pwysau euogrwydd pechod? Erbyn hyn i ni'n meddwl faint o bobl sydd yn gweld i pechod, ond os yw'r ysbryd ar waith, efallai'n agor llygaid rhywun iddyn nhw'n weld ei euogrwydd ac y mae yn pwyso, ac y mae yn rwystredig, ac y mae yn anodd, ac chi'n meddwl, sut fedrai wella fe hun? Ac chi'n meddwl, mae'r pwysau yn drwm? Wel, mae'r ateb yn hyn. A yw'r ateb? Wel, ewch i ryw gapel lle mae'na adloniant ac mae'r fydolrwydd yn cael ei ganiatáu. Fe gewch chi adloniant ac fe gewch chi ryw ateb i'r broblem, ond fyddwch chi dal yn golledig ac fydd pwysau euogrwydd dal yn drwm. Beth yw'r ateb? Wel, dewch at y groes. Dyna be mae Paul yn dweud. Trwy waed Iesu Grist, mae modd eich golchi chi'n lan. Os ydych chi'n teimlo'n frwnt, beth sydd eisiau nhw chi? Clywed rhyw gan bach yn soniarus? Clywed rhyw ddrama neu rhyw feim neu rhywbeth neu gilydd? Ai, dyna yw'r ateb? Na, beth sydd eisiau chi clywed? Fod Iesu Grist yn golchi'r enaid yn lan.
Os ydy'r pwysau pechod yn drwm, beth ydych chi eisiau? Rhywun i dynnu'r pechod oddi arnoch chi a'i hoelio ar y groes. Dyna pam dad Iesu Grist i'r byd mwyn gwared ei bobl o'i pechodau. Dyna yw'r natur y broblem. Dyna yw'r ateb y broblem. I wneud hyn, rhaid oedd i Iesu Grist farw. Rhaid oedd cael y groes. Doedd Paul ddim am ddefnyddio dulliau dynol llawn doethineb daearol i ddelio â phroblem fel hon. Nid oedd am ei gyflwyno mewn mor gymleth lle na bydde neb yn ei ddeall. Nid oedd am ddelio'r mater mor ddifrifol drwy gyflwyno sketch. Rhywbeth dwi wedi rhyfeddu arno yw'r meim yma. Chi erioed wedi clywed beth yw'r geiriau pan mae pobl yn meimio? Ac eto i gyd, maen nhw'n cyflwyno'r neges fwyaf pwysig a maen nhw'n gadael i'ch dychymyg chi i weithio allan y neges. Doedd ddim eisiau defnyddio dulliau felly. Lle delir a thynged tragwyddol yr enaid. Fel dywed yn Ioan, rhaid eich geni chi dra chefn oddi fri, rhaid mae gwaith dwyfol yw. A gwai ni os gyflwyno ni unrhyw beth fydd yn gwrthynu neu yn amharu ar hyn. Ond nid yna'r tristwch. Dwi wedi bod mewn ambell i oedfa ac yn meddwl, chi'n gwrando ar y neges maen nhw'n ceisio rhoi, mae'n anodd gwrando, canolbwyntio ar y neges, mae yna gymaint o bethau yn wrthynu, yn amharu ar yr hyn sy'n cael ei ddweud. Chi'n meddwl, sut gall unrhyw un cael ei hachub fan hyn? Ac os rhywun yn cael ei hachub, siŵr o fod ar lefel emosiynol, yn unig fydde hynny. Canis ni fernais i mi wybod dim yn eich plith ond Iesu Grist a hwnnw wedi ei groes hoelio. A mi a fi yn eich misg mewn gwendid ac ofn a dychryn mawr. Mae hwn mor wahanol i'r oes i ni'n byw ynddi. Am hymadrodd am pregeth i ni bu mewn geiriau denu o ddoeth i nebddynol, ond yn eglurhad yr ysbryd anerth. Wel, yn fer i orffen. Beth am y ffydd yma sydd oddi fri? Wel, adnod 5. Fel na byddai eich ffydd mewn doethineb dynion, ond mewn nerth diw. Chyn bod ni yn byw mewn oes lle mae'r mwyafrif yn llawn difaterwch am ei heneidiau. Ni'n byw mewn cyfnod lle mae pleserau'r cnawd yn gafel yn dyn ar yr enaid ond diwe. Y perswadio pobl i adael fynd ar bleser yn anodd iawn. Ond i ni hefyd, i ni'n byw mewn oes o broffes hawdd o'r rhai sydd yn honni bod yr efengil yn cael ei ffrigethu. I ni'n derbyn y broffes cyntaf sydd yn dod. Gan fod y cyflwr cymdeithas mor driennus fel petai yr eglwys yn bodloni ar unrhyw broffes mai gwag a ffolsiw. Nid felly Paul, nid oedd am waed ar ei ddwylo. Doedd Paul ddim eisiau gwaed ar ei ddwylo. Doedd ddim eisiau, nid oedd am fod yn eog o dwyllo yr un enaid. Nid oedd am i'w ffydd fod mewn doethineb dynion. Doedd ddim eisiau neb oedd e'n pregethu iddyn nhw. I wneud rhyw broffes, rhywbeth cyfleus, rhyw cytuno bod nhw'n credu ac yn newid i ffyrdd am gyfnod. Doedd ddim eisiau hynny. Llawer o'r ychydig sydd yn proffesu, sydd yn berchen ar ryw fath o ffydd, yr rhain. Y rhai yma, mae yna lawer ohonyn nhw. Mae'r ffydd sydd ganddyn nhw yw'r ffydd mewn doethineb dynion. Maent wedi dewis Crist am gyfnod o leia. Maent wedi ildio trwy brofiad emosiynol am gyfnod. Ond gan mai ffydd daearol yw hon, ni fydd yn parhau. Fe ddaw temptasynnau, fe ddaw treialon, fe ddaw pwysau o gyfeillion, fe ddaw dewisiadau fydd rhaid i chi wneud, ac fydd y dewisiadau hynny'n profi'n ormod i chi, ac i chi wedi wneud rhyw broffes. Sawl gwaith dwi wedi clywed am hyn, lle dwi wedi mynd i ambell i gapel, a mae rhywun yn dod fyny yn siarad yn dweud, yr oedd fy mhlant i wedi wneud proffes tra yn ifanc, yn ei harddegau efallai, ac yna maen nhw'n cyrraedd i hugeiniau. Ac yna mae'r byd a'i demtasiynau wedi dod ar eu traws nhw. Ac maen nhw wedi mynd i'r byd. Maen nhw wedi mynd, ond yr oedden nhw wedi gwneud proffes, ond nhw wedi cael ei bedyddio. Ac maen nhw wedi cael sawl i nhw wedi cael ei bedyddio. Dwi'n mynd deall y peth. Ac oni fydden nhw wedi meddwl, a oedd y broffes yn un iawn yn y lle cyntaf. A oedd rhain. Efallai bod rhai wedi dod ac wedi gwrthgilio. Ond nôl y disgrifiad mae'n swndio bod rhain wedi rhoi ei ffydd mewn doethineb dynion. Dyna beth maen nhw wedi gwneud. Maen nhw wedi cael rhyw brofiad emosiynol ac maen nhw wedi gwneud proffes cyfleus. Ac yna maen nhw'n dilyn rhyw lwybr tan fod rhaid sefyll. Ac mae'n profi'n ormod. Chybod i rai, fel hyn, fydd yr eglwys yn eich perswadio mai derbyniol yw y llwybr yr ydych chi yn rhodio arno.
Ac yn gweld chi falle'n mynd tuag at y byd, ac fe fydd yna lawer i eglwys yn dweud mae hwnna'n iawn. Cyn belled bod chi wedi gwneud proffes, cyn belled bod chi wedi ymddiried yng Nghrist, does dim ots pa lwybr ych chi'n hodio ar hyd i. Nid cil maen nhw'n dweud yw ffordd i'r nefoedd. A bod na le ar gyfer cyfaddawdi ar byd, dyna be fydd llawer i eglwys heddi, y mwyafrif yn ei ddweud. Ac efalle'n twyllo'r rhain ac yn perswadio nhw i gario ymlaen yn eu proffes sydd yn ffals, ond yn credu bod nhw'n iawn ac yn cario ymlaen yn yr eglwys holl y ddyddiau ei bywyd. Ac eto gyd erioed wedi cael gwir brofiad. Ac yna fe ddaw y dydd ofnadwy hynny pan y safant o flaen ei creawdwr. Pa beth fyddwch chi hangen ar y dydd ofnadwy hynny? Wel, adnod 5 yn dweud, fel na byddai eich ffydd mewn doeth i'n ebdynion, ond mewn nerth Duw. O, mae'n angenrheidiol yw y ffydd sydd yn rodd gan Dduw. Dyna beth chi am ei gael. Mae'r broblem mor fawr, mae pechod mor ddwfn, mor ddifrifol, mae e'n tramgwyddo Duw gymaint. Does dim modd, mae e'n eich lladd chi, mae pechod yn peri bod chi'n farw, does dim modd i chi wella, does dim modd i chi ddewis Crist, does dim modd i chi ceisio bod yn fwy crefyddol, does dim byd felly, mae'n rhaid i'r hyn sydd wedi digwydd i chi fod yn rhywbeth goruwch naturiol. Fel Paul, dim o reidrwydd bod chi'n gweld goleuni llachar, neu falle fydd ond does dim rhaid i chi fod yn gweld rhywbeth sydd yn eich dallu chi, ond mae'n rhaid i fod yn rhywbeth sydd yn oruwch naturiol. Mae'n rhaid i fod yn waith oddi fri, rhaid eich geni drachefn, rhaid mae gwaith Duw yw e. Rhaid i chi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist yn ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad. Rhaid i'r groes fod yn ganolog. Rhaid i Grist ac ef yn unig fod eich gobaith chi. Mae fe yw eich unig gobaith chi. A falle byddwch chi'n dweud, wel, sut all hyn ddigwydd? Wel, mae'n ddigon hwy dweud, wel, os yw e'n waith goruwch naturiol, gwaith oddi fri, wel, be fedrai i ei wneud am y peth? A mae hwnna'n benbleth ond yw e. Sut gall y profiad hyn ddigwydd i chi? Be sydd angen i mi ei wneud, falle bod chi'n dweud, dwi wedi trio popeth, dwi'n cofio dweud hyn fy hunan, am flynyddoedd, yn meddwl dwi wedi wneud popeth, dwi wedi gweddio popeth, dwi wedi troi, dwi wedi newid, dwi wedi trio credu, a does dim byd wedi digwydd. Ac fel llawer ar y tystio i hyn, be sydd rhaid i fi wneud? A mae'n anodd, achos ni'n dweud ar un llaw, mae'n waith oddi fri, gwaith goruwch naturiol. Mae'r broblem mor ddifrifol, mae'ch pechod chi mor ddwfn ac mor gryf, mor gadarn i'w gafael pechod arnoch chi. Mae'r broblem yn anferthol. Wel, sut ni'n mynd i ddatrys y broblem yma? Wel, mae yna sawl ffordd gallwn ni geisio ddweud, ond yn syml iawn, bron iawn byddai'r rhaid i ni ddweud, mae e'n amhosibl yn diwedd. Fedrwch chi ddim wneud dim byd, ond eto gyd mae'r rhaid i chi wneud rhywbeth. Ond i ni'n dweud wrth chi, does dim byd fedrwch chi wneud? Ac yna ni'n dweud, o, mae rhaid i chi wneud rhywbeth. Ac mae rhywun yn eistedd yna yn crafu pen, mae hwn yn benbleth, dwi ddim yn deall y peth. Wel, beth sy'n rhaid i chi wneud? Wel, yr unig beth fedrwn ni wneud fan hyn yw hyn. Mae'n rhaid i wyrth ddigwydd. Ac pryd mae'r gwirth yn mynd i ddigwydd? I fe pan dwi'n dweud bod y wyrth yn mynd i ddigwydd? Nac e, mae'r wyrth yn mynd i ddigwydd yn amser Duw, yn ei amser ef, yn ei ffordd ef, ar yr adeg iawn. Pan mae Duw yn penderfynu, mae e'n mynd i agosau ato chi. Ond beth sy'n rhaid i chi wneud? Mae dal rhaid i chi wneud rhywbeth. Oes, beth sy'n rhaid i chi wneud? Mae rhaid chi geisio. Beth yw ceisio? Gwrando. Darllen. Gweddio. Ceisio. Sawl gwaith. Am ddiwrnod? Am wythnos? Am fis? Ac ar ôl mis chi roi'r ffidil yn y to? I fe dyna'r ateb? Nac e. Beth os yw am flwyddyn? Blwyddyn o geisio? Mae hwnna'n hir. 2 flynedd. Wel, be fydd o'r ydych chi? Falle mewn rhai achlysur, ond mae yna rai wedi bod yn ceisio am 20 mlynedd, am 30. Mae rhai hanner canrif wedi bod yn ceisio efallai. Ac yna o'r diwedd, mae nhw'n dod, mae Duw yn dod atyn nhw, mae'r wyrth yn digwydd. Alla i ddweud hyn wrth chi, fydd yna rai yn rhagwyddoldeb fydd yn dweud hyn. O, na fydden ni wedi cario ymlaen i geisio. Am wythnos arall, am flwyddyn arall. Beth yw'r dewis ydych chi? Roi'r ffidil yn y to, stopio'ch ceisio, achos chi wedi ceisio mor hir, neu ydych chi'n mynd i geisio a cheisio a cheisio, tan eich bod yn dod ato. Dyna beth yw'r neges fan hyn. Sut ych chi fod i ddod? Dewch ato yn waglaw. Dewch ato fe. Ceisio'ch gweddiwch, a sut ych chi fod i ddod? Dewch yn waglaw. Dewch gyda dim byd yn eich dwylo. Cyffeswch ger bron Duw, dydw i ddim yn gallu credu.
Cyffeswch ger bron Duw, dydw i ddim yn gallu gwella fy mywyd fod pechod mor gryf. Cyffeswch pechod a unigol hyd yn oed o ran hynny, ond cyffeswch eich cyflwr. Dwedwch dwi'n wan, dwi'n fethiedig, dwi'n bechadur. A plediwch am drigaredd. Dyna'r pethau chi'n gallu wneud. Dyna be mae'r Beibl yn dweud oeddech chi'n neud. Dewch at Grist, cyffeswch eich pechod, cyffeswch eich anallu i achub eich hunan, a phlediwch am drigaredd yr arglwydd. Plediwch am y rhodd o ffydd, y bydd yn galluogi chi i bwyso arno'n llwy. Gofynnwch i Dduw, o rhoi mi'r ffydd sydd o ddifri. O na wneud i rhoed y ffydd i mi, dwi ddim yn gallu wneud e. Ond a wneud i rhoed yr rhodd i mi i gredu. Pan mae hyn yn digwydd, pan mae Duw ar waith, a pan mae'r enaid wedi cael ei wthio gan yr ysbryd glân i geisio ac i bledio ac yn gweld bod e'n dod yn waglaw. Chi'n bod mae yna ddewyd, oes dwi'n dyfynnu hon yn aml Ioan 6:37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, ar hwn a ddel ata fi nis bwriaf ef allan ddim. Falle bydd yr rhain dweud, wel, dwi wedi dod. Gai ddweud wrthych chi naddo. Llai fod yn weddol sicr o hynny. Dydych chi ddim wedi dod. Mi rhain o'ch chi'n dweud, dwi wedi ceisio. Gai ddweud wrthych chi naddo, chi ddim wedi ceisio. Achos os ych chi'n mentro dweud, dwi wedi ceisio'r arglwydd, a dwi wedi gweddio, a dwi wedi dod, a dwi wedi gofyn am fyddeiant, a dwi gwyddo dim byd. Gai fentro dweud hyn, petai chi wedi dod yn y ffordd yma, yn llwythog, ac yn flinderog, ac yn cyffesu, ac yn edifarhau, a'r arglwydd yn agos ydych chi. Chi wedi gweld eich pechod, chi wedi gweld y groes. Wel, mae'r adod yma'n dweud, yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi, a ddaw ata fi, a beth sy'n mynd i ddigwydd? Ar hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Nawr i chi yn anghywir, neu mae Duw yn anghywir. Y cwestiwn yw, sut ych chi wedi ceisio? Sut ych chi wedi ceisio? Ac os yw yn waith o ddifri, yna fe fyddwch chi wedi ceisio tan eich bod yn dod o hyd. Peidiwch mentro dweud na fi Duw yn eich achub, achos fe fi Duw yn achub pob un sydd yn dod ato, yn llwythog ac yn flinderog, y mae yn llawn drigaredd. Felly dewch ato. Does dim ateb arall. Falle fyddwch chi'n ceisio gwella chi'n. Falle fyddwch chi'n ceisio fod yn fwy crefyddol. Chi'n modd wneud ddim ateb y broblem, achos mae'r broblem yn anferthol. Y mae'ch enaid chi yn llawn llygredd pechod. Ac does dim byd fydd yn ei olchi fe ffwrdd. Mae Paul yn gwybod yr ateb. A dyma pam yr oedd yn benderfynol o bregethu hyn a hyn yn unig. Dyna pam doedd Paul ddim yn mynd i dilyn dulliau dynol, doethineb dynol. A nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.